Garbaniwas haina mingauba pamhiba ningthona manai masal sing thaduna kanglei Maichou oiba Ipu Lourembam Khongnangthaba bu kaukhale ningthona yaware Ipu ngasi korau nongdi phubala lamdamda uthong chak chaba chalusi Khongnangthabana nolukpa wahida yawa chingkoire ningthem ngasi korau nongdi yanggoi khongkap nahui tambabu napu aidi yawning deda adubu kanglei mayai tangbal lauriba ningthau sana yathang hitok phadabana tanna khongkap nahui tamnaba sem saredo napu khongkap nahui tamlabadi thaurai karam khongdoi sigene ningthem pamheibana haire hiang hirel tongduna yanggoi khonga khongum tausi haibabu Ipu hiang hiren thaunaba higi hipu himaidi kanano oihan sige hiang hiren thauba hibadi thongmai hibana khara heigadra Ipu asumna hiang hirel tongduna khongkap nahui tamlakpana Garbaniwas Santidas Khongnangthaba amadi thongmai hiba makhoi mari loktak khongban yorakle asumna loktak yoraklabada ikhang khanghodana hiang hirel aduna pat tahoriba charangbo phoi phoiduna charakpadagi ining thongna haire kari matauno masigi hiang hirel aside charangbo phoi phoiduna charakliba sibo Ipu tauriba matau asibu kari matauno Khongnangthabana nolukpa wahida ningthem Ipu di ngasaina yanggoi khongdoi ningde haiduna yawa khibaduni charang phoi phoiduna charakpana hiang hirel adu luphet torakle hi aduna taurakliba thawong adu lefansi haina ningthauna Santadas ta yawarak labada Santadas na yawa kaya sonduna thawong adu lepnaba khonakhi adubu athoina dum hengalakle hiang hirel adu lufet torambadagi hena luptharakle Santadas ki yawasing adu kanadaduna kudong thiningai oiraklabada Khongnangthabada haire leibak ki Maichouna amuktang thaurai thauda si taubidrabadi taibang aikhoi asi awa hidong lang batare matam maduda pamheiba ningthona asau khambi maihoduna khusu thanglen satok laga hiang hirel da yanthake hikok khaktada nattana hirom phawba yanthaраklabada nongju thagi laije isingna marang kaina sen thabagom hi adudagi ikhengna ingang ipa thorakhe matau asum oiraklabada ningthem paima pibuk nungda awa hidom langna Khongnangthabada haire Ipu na thaurai asi taubidrabadi karam tausige aikhoi pulap mangminnaba tare ne Ipu matau asidagi Khongnangthabana hi asigi mamingbu sarang hisam chaiba haina kaukhiye asumna Khongnangthaba Ipuna thomai hibada yawarakhi sabi sanauton mapugi sintha tunginna yawana chai kangjaro asumna yawaraklabada thomai hibana nolukpa wahina mayam mungda punemduna thaugal thauni jaraga yawa khara sonduna higi hikokta thokliba ikheng adu khakhalle loinana thangpham sing adu taisin khre yawa khara muk sonduna nanthabada sarang charamba adu su lepkhre asumna makhoi hiang hirel adu tongduna senglaba phubalagi khulen yausalakle hi adu patpanda punsinduna thamlamlaga makhoina phubala khulen changduna chanba koba namu amagi maran yaida changlaktuna utong chak chanaba leimayawa liron nakhe Santadasna phamenda phamkhre Chingu Khongnangthabana Hukhong ten manakta phamle Nambol thomai hiba amadi ningthemdi chanbagi mangsok mangda phamkhibada mangairi Santadasna
Khongnangthaba yawari. Ngaranggi nawa, nahakna changduna utong chak asi chanaba sem saruro. Khongnangthaba khumlay. Aibudi anganggi nawa haibire. Nangdi sahi kaya sujare. Santadas na khumlay. Se, tao, ngaranggi angang. Langka, lan nang dringay mamangda, lan taunabagi piran pubang ngamle aidi. Madu tabada, Khongnangthaba na isi na noktuna. Hadu nanidana, nang naduk nasin tiribade. Adungay, nang ilay kaida, maharani, hingsabi, kotsabi, duna, changduna, kulen, taksillag labada, napuhay na, malem, koirakpada, tengnaduna, hingsabi, mabu, ay na halaga, kulen na dugi, awaba, kokpiram mani. Matam khara layraga, tabum tara, naupuduna, namana pokpangamdrabada, napuna, namagi, awaba, kokpiram mani. Namingsu, tonbiramu haidana, napok na ipaba nawani, nangi sada naudana, taibang salay sat kadauri haibadagi, nangi namingbo, Santidas, haina tonbiram mani napuna. Matam madumaktada, mapuna, tarang lendagi, ikang kanghodana laurakki. Isabi nong yayo, tarodo. Adudagi, ipu, pam langdagi wontaduna, suri makada, laibak na yayshinduna taselle. Matam maduda, ipu githawai mirel na, thang zataret kaloina na, ngaprum chingjenda yawaliron naki. Ipu githawai mirel na, sani taret ka yawanay, na koi changlukigano. Matam gi khonglay thaba, ay sulay na layna. Matam maduda ningthawna, ipu, kari taurabage, asum na hanglagpada, ipu githawai mirel su sangsilagle. Ningthem, ipu, kari su thoidok pataude. Adubu, kanglay sanalay mayon si, sapaw lanpaw kan ngadauri, sanalay mayon na sida, sani taret changlagtuna, kanglay namusing macet, nakpak, ipak, nagadauri ne ningthem. Asumna yawana duna, wanglen ngay hak layringay, kangla nung tam khongkap na hui tamsin kre. Ikang kanghodana, amuksu, mapuna tarang lendagi laurakpada, ipugi laibaksu, malem layda laytaye. Matam maduda, ipugi thawai mirel na chongthok asum na yawana ki. Sani lan thaba taret mak, wanglen thauray yengduna laybani. Adubu, thauray yawabu ngay ko haiba, yawa kauba laytana, sani taret mak, kangla yunung yausan kre, kudak aduda kangla may chakle. Ining tauna, ipu, kari taure hanglagpada, chongthok luraba ipu githawai mirel aduna amuk chongsilagtuna, ningthem. Ipu na kari hainabo paudam lasige, haujik kangla may haure. Ngarbani was, angak pamatawni kanduna lay kre. Madu tabada, Santadas na hairaki. Malem layda ikeng taba makay suzilaga, kangla may haure haina, nasin tiba yawak kari. Asumna, wanglen ngay hak yawaliron na ringay, ningtemgi manay masal singna, sana kunung lomdagi yanggoy sagol tongduna, puba lagi chanbi mong basangay tamlaki. Kangla may haure manay singna tamlabada, pay mo unggoy na duna, awabaga loinana, ipu, kari tausige, asum yawarak labada, Khongnangthaba na haiki. Ipu di, wanglen, oirabanina, tapna, khongdoirak lage. Hirel ladu tongduna, nakhoyahum, kangla tamna, khongleng lamlo, asumna, makhoyahum lengkre, Khongnangthaba ipu su, pay mawakal tauduna, asum lakpana, kangla inung aduda,
wanglen amatada ningthemga punna thungminnakhi khambi maidu mutnanaba ningthemgi achanba santadasna thodau kaya tawbada ahoina dum maichakle matau asi yauraklabada ningthem pamhaibana ipu khongnangthabada haijarakpadagi ipuna khambi maidu mutkhi ipuna mutpada sonkhiba laiwa lairondi tong tong hai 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 hi haya he haya he Kangla nungjeng ipak thakta tawba kausingumbani tairel longba lawna laije khiklen sairaklabada ibai bungo malem leibu leitringai korou nongbu leitringai dagi leirakpa he ibai bungo koptreng sentreng anigi langol langdai anibu Khongnangthabana yawa si kangbane ngasi nadairem wangmacha Lourembam Khongnangthabana yawa liron chingoibada asoi angam kubiu ko ibai bungo biya hai buri nang na tong na hitha re na ungsare ri na yana ai na hitha re ai na hayung lage he te nau khombana khongyang I na khongumbi longlo pa na likhombi he inung da lai jombi ke ki kombi te nau bi lai yongbi hayare tong ting hai Kangla nungjeng iyaida inung kangle khambi maimut pagum Khongnangthaba aina laije khomlakpabu iram taret mak ngasi korau nongda malem leptrai inung kangle nongthrai inungbu mutpangamba hoi krasanu asumna khambi maimut khi garbani was sana haktak asida ipuga miyansa santidaska lalong kaya lantheng nakhi Ningthona Santidas ki misangda leptuna ipuba awaba kaya pibiki amukhaksu wahi khajik soinabadagi ipubu amang thongdagi tilang yotpham phawba jaibi na lenglaga ima lairembigi madai ka simaktada langthoktuna thambiki korau singbum taretni ipugi samu hakchang asi mapham lengdana pat pumduna lairamlaga madom hingatchaduna khongdoikhi amukhaksu ipubu farsi piduna sagai thakta kahanki asigumba ningthaugi thawong singbu yaningdraba ipu ganak maihobana yawa mana khambi mairi maihau handuna farsi thauri kakthatki masigi sumathakta ningthembu korau singbu mangani khambi mairi kuisinduna awaba chaitheng piki korau nong makhaksu mongba hanbi hidenda Santadasna mahaki thibong thirin puthoktuna chamningai khonglei thabana hek thengnarure puna ngaihak pothaduna upal amagi marumda leisillaga mahakna tawriba thawongdu yengduna leire ipuna Santadas ngasidi nahak khanglani do hairaga leitum macha amada yawa ama solaga Santadas ki masada hek thomlame adugi matungdagi mahakki thibong thirindu hanjinba ngamdaduna pibuk nungda awa hidong langduna leirabada minungsi khanglaba ipuna awaba adu amuk kokpiki langba chakki langon langdai chaising suraba mapa mapu yahip chaksa mapham khanglaba matamda thengnasi thengnagadaba chaising kumja ing kumja lising ani tara mangagi lamta thaban mapanni nongmai jing koraudani aduga lamdamdi Kangla nungdani asigumba yawada Khongnangthabana chingoikhi matamgi matungina thoplamdai matam oiraklabada Khongnangthaba Maichou tarukmak kaukhattuna waroi chingda khera hoduna chaminakhi chaminnaba loirabada Khongnangthabana chingoirei inausha hojikti Kangla inungda sani taret changkhrabanina laining laison honglani pari puri masak khanglaroi irat thongni kayada ngamdainaba waragani aduna inausha haidi Kanglada nungoibi haina kauba maphamda singthau pamel oina hauduna nongpok haram ngaklage ganak maihauba nangdi sakpi karongi pankoinung hiden
nahaki samuna khwangda thaudu nungbu punduna thadakiba mafam aduda laining parei thamduna kha haram ngakluro hayeng tung phawbada nangi thukpham adubu ganak hiden haina khangna horasanu lukhoi nangdi langon singi napomda li khanglong hoinabu hauduna awang haram ngakluro lalhanba nangdi moirang sanathong harambu ngaktuna wangu pankoinungda laihau pambi oinabu langonduna leiruro devi pa nangna nongchup haram ngaktuna lamlen maklangi lamyaida heibi pambi oinabu langonduna leiruro kharam thadoi nangdi nongchup ki pankhong ngaktuna nongchup laimaton chingda laiwa phaibok oinabu langoluro samurau chikong nangna hiang thang hirei magi masaida heikreng pambi oina langonduna kha mairam ngakluro asumna kongnang thaba chinguna manau taruk maki thauda sinaki kanglei yaifabata khallaba ipu kongnang thabana ningthemgi wananaba thauda amattasu panglamde sathuk lamdai matam yauraklabada ipuna mahaki hanagi apoi machagi shaktamda amuk hanjinkhiye mahak ing kumja lising amaga satret nipumapangi ingagi thabal kun mapanni nongaijing korauda thupkiye